ndiro rikomorusia, naende nario eri twachakire. Atachieti achangamke bwango, kobweka nare omogaka oyo Nyarwari orusie okorokwa mono. Tiga abanto baminto mbakere buya. Mwensi pi baria mototegererete, baria motaoboa mwacha gokora ebiasara. Iga iga ninka, titogotaka machafuko ande onsi abe iga iga, ye chitear gas na kende gionsi. Nonya abanto abange baegwe ebibesa ng'a mbasoka, nonya nare gotigara inche bweka, e nare gotara buna ebari mopara. Nare ekero ebinto bisaregete goika ntenene boronge nabanto Rero ere nomoisimigwa Ogechi, origetie chikura korwa Past Central, nonya kare agake iga nakang'aini. Noyo akorokwa ng'a Better Life. Sobere emenwa orue ochire naintwe. Nao tore nomosike omoochokoro. Akore egento keria kende? Pistoni sita? Moochokoro noara ekogera ekarigereretie igoro. Twakwanete ase press togateba injustice yabeire ase CDF ya Bobasi. Togateba buna etaracha ya Nyamache yachandekire omwaka omogima arue Nairobi oteba ng'a gaki monserie, tiga mbere nainwe na inche nkwane kwane abo y'omorwani. Noo tore na mogisa twatarire nere emiaka ebere, bado ntogendererete gosuguma akorokwa ng'a Yakobo barongo baga. Mokaroche iga? Abanto aba tore ababere, nabatangase rero, bobasia mambia, buna togochia koba moyo, teri are mono goetania abanto bateneine epickup eye. Tebia obomaene naende genderera korigereria omosukumo tokoreta ase ebobasi yaito nonya na ase ecounty yaito kwa ujumla. Abange baborie, Inki eke motome akoboria ase ibu ere okorire egasi enene? Ee, tindakora nene, nimanyete bo, lakini tinkorora ebinto bi'ewodi yane, ebinto biabo basi bigosira nkire ng'a okoba ntarakora binene nkire. Naye buna koroche tindakora, rika eriogi andamane kura, tari ng'a tindakora. Eyio negasi yao ya kikatiba. Na abasikari baito baria batagete gotenenia amaandamano aya. Pole sana. Inwe mogotomwa iga iga seito babasi, mwakora egasi omwaka oyomo ebere, mwagenda. Noo toiboira, noo tokogotera, noo togokwera, noo togotindekwa. Naki oratokwanie intwe maandamano? Naki orarigie abasikari ababekire nonye chibunduki bagototisha? Hatuwezi tishwa. Abanto baminto ase obwango taraererie Abaisibwa abande barabakwane ing'ana. Egento ekemo otakeire komanya, etaracha ya Nyamache eyagwete omwaka oyo omoerio, tarehe moja omotienyi o gatano 2023, eyarenge koba treated buna emergency. Ekero egento kegotritigwa buna emergency, tinene omwaka omogima kegokora? Noende ere oraakerwe bono iga rero, otebiwe buna emergency nere bwo next week okoenda gose mbono iga. Naki nkobateebia, omonto togotura nomonto okorokwa Obiri, tokomotebia ng'a etaracha ya nyamache yabeire engiya amatuko amange. Abanto baito ebagoita chipanyaruti, ebiasara biasarekire bia nyamache mumbu aria, emocheri yakuure, abanto bare kooria chisanduki nchiyo, chipetrol station chiarenge oo chiasiekirwe. Bono abasikari aba batagete gotomonyokia nabo bagoeta bakora epatrol, yaani bagoeta orosana ime. Etokobarwanerera monyore etarata yaino. Eyio tari egento togosaba togotugama inse, etogo demand eserekari naende omonto otomete gochikera kura kena ebinto ebi bigokwanwa ng'a nabi bikorosia chipara tari Michael motomete na omojumbe motomete agende national government toretere ebinto iga iga. Ekero araire, na inki torare gose tomoture?